Subin? Subin? Nay na si Subin. Doko ita ka na. Subin oy de. Ma-a. Ma-a. Subin. Hala, nay na si Subin. Tamski. No, Tamski. Oy de, Tamski. Oy de. Sana si Subin? Si Subin. Tamchiking. Tamchiking. Tamski. Oh, Subin wa. Doko, Subin. Ano si Subin? Tamshi. Ano Subin? Subin wa. Doko. Oh, sana si Subin. Hanap po si Subin. Dali. Hanap po Subin. Asa na kayo Subin? Diyan. Ala, may nakikita akong nguso. Nakikita ko yung nguso. Oh, may mata na. Nagtatago si Subin. Kita. Ala. Nandyan ka pala, ha? Asan na si Subin kong? Ala. Nandyan pala si Subin kong. Ay. Wala. Kita. Wala. Kita yan si Subin kong nagtatago. Ah, nay siya. Nay siya. Subin, oy di. Subin, doko na. Asan na Subin? Ala, nakatalikod na si Subin kong nagtatago. Ala, ni tayo. Subin, ala, nay siya. Nay na siya na si Subin. Subin, oy di. Subin, ay may tumay sa Tamshi. Oh. Ano ka dyan, Tamshi? Ha? Tamski. Na si Subin. Tinagwan ka ni Subin. Na? Wala na si Subin. Ha? Agi daw. Kanya matsura talaga. Oh. Tamshi. Tamski. Ah, Subin. Ay, si Subin naman daw. Ala naman si Subin eh. Ayun, Subin. Doko ka na, Subin. Subin. Dete, chodai, Subin. Oh, dete kete. Dete oide. Subin. Dete oide. Nyanyaw. Subin oide. Oh, dali takong Subin. Nay na si Subin, oh. Oh, hanap ko. Out ta! Si Subin. Oh, lumabas na. Nagtago. Ah, ikaw naman. Tamski man? Tamski naman?